Croeso I sesiwn 3 Cymdeithaseg Safon Uwch 1-4. Adran A byddwn ni'n edrych ar cwestiwn 10 marc ar fethodoleg heddi. Yn syniad I chi gael eich nodiadau chi allan wrth eich ochr chi wrth I ni wneud y gwaith yma heddiw. Bydd ffocws y cwestiwn ar gyfweliadau manwl, neu falle bod chi'n adnabod nhw fel cyfweliadau anstrwythedig neu cyfweliadau di-strwythyr. Okay. Felly dyma'r cwestiwn dan sylw am heddi. Nodwch ac esbonwch 2 reswm pam penderfynodd yr ymchwilwyr defnyddio cyfweliadau manwl ar gyfer ei ymchwil. Nawr, mae'n syniad falle I roi pause ar y fideo fan hyn I chi ddarllen yr eitem mwyn gwybod beth sydd o'ch blaenau chi I sut I ateb y cwestiwn. Felly mae'r cwestiwn yma yn gofyn yn amlwg am 2 reswm pam mae'r ymchwilwyr defnyddio cyfweliadau manwl. Mae'r testyn dan sylw yn ymwneud â tlodi, felly mae hwn yn bwnc eitha sensitif ac falle yn well I ddefnyddio cyfweliadau manwl. Mae wedi cyfweliad 60 o bobl sydd yn byw mewn tlodi, felly maen nhw gyda yn amlwg profiad uniongyrchol â hyn. Felly, wrth I chi ddarllen yr eitem am y tro cyntaf, bysen ni yn edrych ar yr eitem yn gyntaf, wedyn edrych ar y cwestiwn eto, a wedyn ewch ati wedyn I uwcholeuo a pethau byddwch chi'n meddwl sydd yn berthnasol I chi mwyn ateb y cwestiwn yn dda. Felly'n sicr byddwn ni'n dweud bod e'n amlwg, tlodi, chi moyn gwybod beth yw'r pwnc. Bod e wedi cael ei wneud I ddeall bywydau pobl tlawd yn well a pham bod nhw'n cael ei dal yn y cylch gwaith tal isel neu ddim tal. Okay. So jyst y cwbl o bethau yna. So bod nhw'n profiadau o fyw mewn tlodi, dealltwriaeth well o fywyd pob dydd, pobl tlawd, a sut y pham maen nhw'n cael ei dal yn y cylch gwaith tal isel a dim tal. 60 o gyfweliadau o ddynion a menywod. Okay. Profiadau uniongyrchol eto. A dealltwriaeth a thal isel. Gwybodaeth gwerthfawr yn gweud hwnna'n barod, okay? A ddaeth i'r casgliad. Dydy'r rhai sydd yn byw mewn tlodi'n aml ddim yn ei ystyried eu hunain yn byw mewn tlodi o gwbl. So, just cwbl o bethau I uwcholeuo fyna, jyst I gael eich meddwl chi at y cwestiwn yn gyntaf. Felly, beth yw'r pethau ni'n gallu drafod o fewn y cwestiwn yma sy'n berthnasol I gyfweliadau manwl? Nawr, cofiwch taw'r 2 reswm am gyfweliadau manwl I chi chwilio am fan hyn. Os chi'n cofio o'r sesiynau ynghynt, mae rhaid I ni ddefnyddio terminoleg. Mae rhaid i'r 2 reswm fod naill ai yn ddilysrwydd dibynadwyedd ethigol, cynrychiolaeth neu cyffredinoli. Mae rhaid I chi ddefnyddio termau cymdeithaseg yma o fethodoleg. Os chi'n cofio, mae fe'n 10 marc, felly byswn ni yn dweud tua 10 munud, okay? I chi dreulio ar y cwestiwn yma, gan gofio bod yna cwestiwn 30 marc fethodoleg I chi wneud hefyd, ac yna yn amlwg adran B gyda chi, ble mae yna cwestiwn 20 marc, a wedyn y cwestiwn treitha 40 marc hefyd. Felly 2 bwynt, 2 gryfder, falle bod e'n wendid mae angen chi sôn neu falle bod e'n fantais neu anfantais. Yn y cwestiwn yma heddi, 2 gryfder sydd angen ni I edrych am fan hyn. Okay? Yn amlwg, mae rhaid cyfeirio at yr eitem. Okay? Mae hwnna'n hanfodol. Chi methu just dweud popeth am gyfweliadau manwl fan hyn. Mae rhaid I chi dweud o fewn cyd-destun y cwestiwn. Mae angen I chi ddefnyddio cynnwys sydd fewn yr eitem yna. Rhaid ateb y cwestiwn amlwg, pam bod ymchwilwyr I dewis y dull yma,
So, yr ymchwilwyr yn yr eitem, dim yn gyffredinol. Pam yn yr eitem yma? Rhai termau cymdeithasegol amlwg, dy. Dyma fydd eich dau reswm chi, okay? Cofiwch gallai dau bwynt fod yn egluro'r un term, enghraifft dilysrwydd, ond am resymau gwahanol. Gallwch ddefnyddio enghreifftiau astudiaethau a chymdeithasegwyr i gefnogi neu gwella'ch ateb, ond does dim rhaid gwneud hyn, cofiwch. Dyma'r cynllun marcio. A1, 4 marc fan hyn, so atebion dangos gwybodaeth a dealltwriaeth rhannol am ddamcaniaethau, cysyniadau, tystiolaeth a gymdeithasegol sy'n berthnasol i gyd-destun y ddadl. Dyma yw sut ych chi dangos eich terminoleg chi. Ydych chi'n deall beth mae cyfweliadau manwl yn ei olygu. A wedyn, A2, 6 marc fan hyn, atebion dangos y gallu manwl i ddethol cymhwyso dehongli damcaniaethau, tystiolaeth yn cyd-destun cymdeithasegol yng nghyd-destun y ddadl. Felly, ydych chi'n deall cyfweliadau manwl o fewn yr eitem. Eich ddefnydd chi o'r eitem yw hyn, a wedyn defnyddio'r terminoleg dy, c. Ydy yn gwneud synwyr o fewn beth ych chi'n dweud o fewn y cwestiwn ei hun. Mae angen 2 rheswm clir, felly y rheswm cyntaf, yr ail rheswm. Mae rhaid i chi sicrhau eich bod chi yn strwythuro eich ateb chi yn glir fel hyn, mwyn osgoi dryswch, eich hunan o fewn ateb y cwestiwn yn un. Os mae gyda chi strwythur clir, mae hwnna'n amlwg i chi i ticio off yn eich meddwl chi wrth i chi wneud yr arholiad, ond hefyd i'r arholwr, maen nhw yn hoffi gweld strwythur clir pan maen nhw'n marcio, felly bod rhywbeth yn glir nhw i ddod o hyd iddo, a bod na strwythur eitha clir, a bod yn aeddfed yn y ffordd i chi di ysgrifennu hyn, Felly, cofiwch, methu drilo hwn digo atoch chi eich dy, c. Dilusrwydd, defnyddiaeth ethigol, cynrychiolaeth cyffredinoli. Peidiwch eistedd yn yr arholiad yn meddwl o beth yw'r 2 reswm yma, beth allai drafod fan hyn, Mae rhaid i'r 2 reswm yna i ddod o terminoleg yma. Felly cofiwch hynny. Mae'n holl bwysig eich bod chi yn defnyddio eich terminoleg chi fel eich resymau chi. Felly, os ewn ni nôl i'r cwestiwn te. Nawr, ni'n gwybod bod y pwnc yma yn sôn am dlodi, profiadau o fyw mewn tlodi. Mae 60 o cyfweliadau wedi cael ei wneud yn Middlesbrough rhwng 2008 a 2010. Felly, trosorio amser hefyd, mae amser wedi mynd yn ei flaen fan hyn. Dwi ddim yn rhywbeth sydd wedi cael ei wneud trwy gydol o fis. Mae'r amser gyda chi i weld profiadau gwahanol, i gael gynrychiolaeth falle fan hyn hefyd. Mae yna cwbl o bethau, falle byddai heb roi lawr ar yr ateb ei hunan, ond mae hwn yn rhywbeth i chi i wella. Allwch chi edrych ar y ateb yma fel sgerbwd fel petai. Allwch chi fynd o'r ati i wella'r ateb hyd yn well. So edrychwch ar beth byddai'n ysgrifennu chi fel rhyw fath o ddrafft fel petai. Eich ati fyny i wneud yn well. A wy'n amseru chi lan, ond dyn nôl at hynny yn y man. Felly mae dealltwriaeth well o fywydau fan hyn pob dydd sy'n byw yn tlodi, a pham yna cylch o dlodi dal i ddigwydd gyda nhw. Fe wedi si 60 o gyfweliadau gyda profiadau fenywod a dynion fan hyn. Profiadau uniongyrchol. Felly 2 reswm. Wel, yn gyntaf, byddwn ni'n dweud edrychwch ar beth yw gyfweliadau manwl. Mae fe wedi sy'r cychwyn y sesiwn. Mae cyfweliadau manwl yn gallu cael ei alw yn anstrwythedig neu cyfweliad di-strwythur neu'n amlwg manwl yn y cwestiwn yma dan sylw. Cwpl o bwynters fan hyn te i chi feddwl am sy'n mynd i cyfoethogi eich ateb chi, yn mynd i helpu hwn. Byddwn ni yn falle wneud rhywbeth fan hyn yn pob fath o ddull. Byswn ni'n wneud naill llai y map meddwl,
tabl be bynnag sy'n gweithio i chi, rhowch pob dull ar hyn, rhowch eich pwyntiau chi a wedyn meddyliwch am y terminoleg, sut mae'r terminoleg yna yn ffitio mewn i'ch pwyntiau chi. Felly mae cyfweliadau anstrwythedig yn debyg i sgwrs, mae typo fyna, mae'n fod dim gwrs, i sgwrs anffurfiol, mae'n yn ben agored a hyblyg, heb gwestiynau penedig. Mae'n yn ffordd dda o ddarganfod agweddau a barn. Grwpiau sensitif. Mae rhai grwpiau yn llai paro i ddarparu gwybodaeth ymchwilwyr, gallen fod yn ddrwg dybys, ofnus neu'n anghyffyrddus yn eu cwmni. Gall cyfweliad anstrwythedig oresgyn y problemau hyn, oherwydd gallen ymchwilwyr wneud i'r atebwr deimlo'n gyffyrddus yn eu gwmni neu eu chwmni nhw. So, mae hynny'n rhoi perthynas i'r ymchwilydd, i'r wneud y gyfweliad yn gyntaf. Mae fe gallu bod yn ffordd addas i daclo pwnc sensitif. Mae atebwr yn fwy tebygol drafod pwnc sensitif yn ei boenus os ydyn credu bod ymchwilydd yn sensitif yw anghenion, a maen nhw'n gallu cael amser yn ddatblygu perthynas da. Dyw ddim yn rhywbeth sy'n arholiadur sy'n di-sensitif, rhywbeth sy'n ticio bocs fan hyn, Safbwynt yr atebwr, mae cyfweliad anstrwythedig yn galluogi atebwr i ymhelaethu, so maen nhw'n cael ateb yn y geiriau hun yn naturiol fan hyn. Maen nhw'n galluogi atebwr i reoli ateb ac i ddewis i ba gyfeiriad i fynd, so nhw'n stuck i strwythyr fan hyn, Mae'r ateb yn gallu fynd i unrhyw gyfeiriad fel petai. Dilysrwydd a manylder. Os yw ateb yn teimlo'n gyffyrddus yng nghwmni'r ymchwilydd, yna maent yn fwy tebygol o drafod yn agored. Maent yn darparu data mwy cyfoethog a real. Agweddau ac ystyron. Mae llawer o ymchwil yn defnyddio cyfweliad anstrwythedig i ddarganfod agweddau, gwerthoedd a barn. Cofiwch taw profiadau uniongyrchol sy'n dar sylw fan hyn, felly maen nhw moyn gwybod eu barn nhw a profiadau uniongyrchol ar fyw mewn tlodi a ddiweithdra a'r cylch yma o pam bod yna tlodi. So mae cyfweliadau anstrwythedig am y bwnc dan sylw byddwn ni'n gweud yn gryfder mawr i'r ymchwil yma. Nawr, fel fi wedi dweud, allwch chi wneud hwn ar ffordd tabls chi eisiau. Diolch mwyn o gymddysegwyr hefyd ydych chi am. Ar ffordd o adolygu mae hwnna'n ffordd da o wneud hynny. So 2 gryfder. Falle bod yna ymchwil wedi cael ei wneud gan gymddysegwr sydd wedi defnyddio cyfweliadau manwl yn rhyw fath o ymchwil dda i ddangos y mantais o ddefnyddio cyfweliadau manwl. Allwch chi ddefnyddio hwnna i gyfoethogi eich ateb chi, dweud pa mor dda yw i wneud yn yr eitem hefyd, a wedyn amlwg gwybodaeth o'r eitem. Felly beth allan ateb te? Beth allan drafod, sori? Dilysrwydd. Wel, nod y dull hwn yw i gasglu gwybodaeth fanwl roedd ei angen yn y gwaith ymchwil hyn. Beth yw'r gwaith ymchwil hyn? Wel, byddwn ni'n ychwanegu fyna'n amlwg. Mae astudiaeth profiadau fyw mewn tlodi. Dydych hwn annog pob i deimlo'n cyffyrddus a siarad mewn manylder am eu profiadau. Dwedwch wrthi beth yw eu profiadau nhw, ac felly cynhyrchu data dilys. So beth fi roi fan hyn yw jyst dweud sut mae'r terminoleg yma yn ffitio yn gyntaf. Wedyn allwch chi mireinio'ch ateb chi at y cwestiwn ar y sleid nesaf. Ni wedi gwneud hynny. Ethigol, wel, mae'n bwnc sensitif. Felly roedd yn bwysig yn siŵr bod pobl yn ymlacio ac nad oedd ofn arnyn nhw mwyn gwneud y gwaith yn fwy ddilys. Felly, dylai rhoi amser i bobl ddweud yr hyn roedd yn am ei ddweud fod wedi gwneud hyn. Dilysrwydd. Nid yw pobl wedi cyfyngu gan gwestiynau a baratoed yn ymlaen llaw, felly gallen siarad ac yn ymddwyn yn agored. Felly mae hwn yn gwneud gwaith fwy dilys. Cynrychiolaeth, mae 60 o ddynion a menywod wedi cael ei wneud am profiadau uniongyrchol nhw o ddiweithdra. Dyna rhyw fath o 4 peth allwn ni drafod yn fwy manwl, ond jyst hwnna yw jyst cipolwg ar bethau fyna, yn sydyn. So, os ewn ni ati fan hyn i edrych ar gwbl o bethau allwn uwcholeuo,
cysyniadau ni, cyfeirio at y cwestiwn, eitem, a chi'n mynd i ychwanegu cymrysegwyr yn eich amser chi, okay? A falle bod yna mwy o bwrdd allan ni hefyd ychwanegu, okay? Bod fi heb roi fan hyn allai drafod hwnna ar lafar i chi nawr. Y gryfder cyntaf. So yn amlwg, ni yn mynd i gyfeirio at y cwestiwn fan hyn. Y gryfder cyntaf o ddefnyddio cyfeiriadau manwl o fewn yr ymchwil yma yw maent yn sicrhau dilusrwydd. Cysyniad yn syth fyna. So, ateb y cwestiwn, a mae gyda ni cyfeirio at y cwestiwn. Nod y dull hwn oedd casglu gwybodaeth fanwl a pherthnasol i anghenion y gwaith ymchwil. Okay, so ni'n cyfeirio at y cwestiwn. Eto fan hyn. So, casglu gwybodaeth fanwl i anghenion y gwaith ymchwil. Gan nad oedd y cyfranogwyr wedi gyffyngu gan cwestiynau caeedig na cwestiynau paratoi'r ymlaen llaw, chi'n dangos fan hyn ymwybyddiaeth o'r ddull. So chi'n cyfeirio eto at y cwestiwn. Okay, so ni'n uwchleuo hwn i gyd a'r llinell yma. Oedd yn gallu siarad yn agored. Eto chi'n rhoi cryfder i fi am y ddull fan hyn, okay? Ac mewn manylder am y profiadau o fyw mewn tlodi. Okay, cyfeirio at y cwestiwn eto. Yn amlwg mae hyn yn sicrhau dilusrwydd. Okay. Allu fy nôl, i jyst uwchleuo hwnna. Profiadau o fyw mewn tlodi. Hwna bach yn tywyll, felly nid uwch ben neu oddi tan o hwnna. Gan rhoi cyfle i bobl i drafod yn rhydd. Eto, cyfeirio at y cwestiwn, a mae fe'n gryfder o y ddull. Gan bod yr ymchwil yn eisiau gwybod pam bod pobl yn cael ei dal o fewn y cylch. So eto, mae hwn, ychydig yn dywyll fan hyn. A ddim yn syth. Dal o fewn y cylch tlodi. Roedd yn hanfodol rhoi cyfle i bobl esbonio eu profiadau nhw. Mae hyn yn gryfder gan ei fod yn annog atebion onest a naturiol, gan arwain a ddata mwy gyfoethog a dilys. Okay, so, ni wedi rhoi cysyniad. A mae nhw hefyd yn rhoi... am un off yna ar y linell. Yn hanfodol i roi cyfle i bobl esbonio hefyd eu profiadau nhw. Okay? Ac annog atebion onest a naturiol. Felly mae bach o bopeth gyda chi yn y paragraff yna. Yr ail gryfder yw sicrhau bod ymchwil yn ethigol. So cysyniad newydd fan hyn. Ethigol gywir. Gan fod y pwnc yn un sensitif. Okay? Ni'n gwybod bod y pwnc gan drafod am ddiweithdra. Eto, byddwn ni'n gweud bod hwnna yn trafod. Jyst rhoi hwnna fyna yn ddiweithdra hefyd o'r eitem. Roedd yn hyn fod o sicrhau bod y cyfnogwr yn teimlo'n ddiogel ac yn gyffyrddus. Wel, eto, mae hwnna yn gryfder. Okay. I'r ddull. Drwy gydol y broses ymchwil. So, ni'n uwcholeuo hyn i gyd. Okay. Trwy rai amser iddyn ymlacio. Dyna peth da am gyfweliadau manwl. Mae nhw sy'n rheoli fel petai, okay, fan hyn, a mynegu teimladau, profiadau neu ffordd eu hun. Eto, yn ei ffordd ei hun. Mae hyn yn gryfder i'r ymchwil. Okay? Da iawn, am ddefnyddio fan hyn. Bydde hwn yn rhywbeth sy'n cael ei gamol am ddefnyddio y techneg o adnabod cryfder. Gan ei fod yn dangos parch at y cyfnogwyr ac yn lleihau risg achosi gofid. Chi'n dangos fyna dealltwriaeth o'r cysyniad neu straen. Gan ein fwy foesegol. Nawr yn amlwg, allech chi ddefnyddio cynrychiolaeth fel un o'ch cryfderau chi,
Ond nes I ddewis ethigol a ddilysrwydd. Nawr, os byswn ni yn defnyddio cynrychiolaeth, byddwn ni'n dweud bod nhw'n defnyddio 60 o bobl o fenywod a dynion o Middlesbrough dros gyfnod o 2 flynedd. Felly mae hwnna hefyd yn gallu rhoi gryfder i chi gan trawstoriad o amser. Okay? Dwi ddim yn mis o ymchwil fan hyn. Mae fe yn rhoi cyfle i chi edrych ar y bobl yma a mynegu eu profiad nhw dros amser. Felly mae cwpl o bethau allwch chi drafod fyna o fewn y cwestiwn, digon o bwyntiau, digon o bethau cryfderau am y ddull cyfweliadau manwl, a digon o bwrdd o'r eitem hefyd. Nawr, mae fe werth i chi clicio'r link am y quiz i brofi eich cof chi neu'ch gwybodaeth chi am gyfweliadau manwl nawr ar ôl y sesiwn yma. Diolch.